Panyasa Voice Box. Mr. Chilungamo akunena kuti mukaona kuti anzathu a opposition ali zi osakambapo nkhani ya smartmatic vuto ndikulirana mitima. Akuti kumeneko anthu a opposition mati akaganizira kuti kachotsa smartmatic tiwinitsa anzathuwa ndipo safuna kuti anzawo awine akungokhala phe ndi cholinga chokuti bola tonse tiluze. Komatu chofunika nchokuti anthuwa anakangokhala pamodzi kugwirizana kuti president akhala wakuti vice president akhala wakuti. Akatero athamange kupita kumeki kukaonetsa kuti smartmatic machine yachoka. Tiyeni limodzi pano Panyasa Voice Box kuti voti Mr. Chilungamo akuti bwanji pankhani imeneyi ndipo akamaliza timati Malawi mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano Panyasa Voice Box. Mwezi uno ndiwame lero date ikhoza kukhala 5 kapena 6 chifukwa sindinaoneka nda komano mwezi uno ndiwame 2025 mwezi wa 5. Chinthu chimene ndabweresa ndi chinthu chimene ndinganene ngati molirira mtundu wa Malawi komanso mongokumbusa mtundu wa Malawi magapu amene akudusana nawo kuluza ma performance imene akudusana nayo. Ndikuyamikira kwambiri anthu amene mumadzionerera kwambiri ndikubwera poera zimene maona zija nkuuza kwa anthu amene sadaone. Bwana Boni Kalindo nthawi zonse anthu mumawalangiza mokondera komanso mokonda komanso anthu ena amaona ngati zimene mumanena ndi zinthu zimene mwina mwake chifukwa choti mwangonena ndikuti zinthu zozisintha pompo chifukwa choti inu mwalankhula zimenezo. Tikaonetsesa ku opposition audio ndikuyankha a Boni Kalindo. Tikaonetsesa ku opposition tikuona kuti kuli kafungo kena kake kamene kali koti nkovuta kufanizira kuti kodi fungo limeneli ndi la chiyani kapena tingoyerekeza fungo la biscuit olo mwana amadziwa kuti apa pali chakudya chabwino. Fungo la manyi aliyense amadziwa kuti apa pali fungo la zoyipa ngakhale mwana wang'ono amadziwa kuti ichi choyipa. Fungo la nsima ndi ndiwo la nyama ya mbuzi kapena ya ng'ombe aliyense amazindikira. Koma fungo limene lili ku opposition ndilovuta kapena kuti kulimvesa bwinobwino. A Boni Kalindo mu nthawi ina mama wangati umwe uno munanena audio munatulusa audio kuti pali amayi ena ake akuntchewu anandipeza kumadandaula munkanena ndithu nkhani imene patika mayi ndi akuntchewu mwana wawo wakwatiwa ndi chani ndiyeno mwanayo zikhala ngati mwakuti koma ine ndauza izi audio imene ya Boni Kalindo mukuyikumbukira. Panadusa mwezi umodzi kapena miyezi iwiri anthu anakuona ni a Boni Kalindo kukhala mprofeti kuposera TB Joshua amene amalosera zifa za wanthu akudziwa kuti afuna atume anthu kuti anthu aja akamphe ndiwo aja akhale ngati alosera zimene anthu anazitukira kumapeto kuti ayiwo aja amangolosera zinthu zija koma amakhala kuti akupangidwa tipi ndi aziwembu kuti tifa timphe wakuti ndeni mulosere tikampha anthu asazati ganiziri chiyana kalikonse. Pambuyo pake anazaloseraponso kuti Peter Professor afa amwalira ndipo Professor afa pita kuti ya inenso anamwalira kuti uyambe kufa ndiweyo TB Joshua anafa. Zizimu wawo use mutendere kusekaku ndi chisono osati kuti ndikuseka ngati ntsabwino zimenezozo. Nthawi ina zimenezo ndimakumbusa zimene a Boni Kalindo ndiyo malankhula. Nthawi ina a Boni Kalindo munalankhulapo ndikuona dziko li anthu atapanga mgwirizano koma mgwirizano osanafike kumapeto utaphwasuka anthu atadyesa atapasa makobiri mgwirizano kuphwanyika pofuna kupereka gapu chani zimene ziyazo anthu atazilankhula anthu anangomva kungozisiya pambuyo pake zidachitika ndipo anthu anakhulupirira kuti Boni Kalindo ja anali ngati mprofeti. Andinawo zimene mwakhala mukulankhulira audio ya pa 5 kapena lero ngati pali pa 6 ino kuti tetele sinapange bwinobwino koma no nditafufuza bwinobwino ndione ma computer kuti lero date yani papezeka kuti date ya lero ndi 6 mwezi wa 5 2025 ndi Tuesday. So ndimafuna ndinene izi ineyo ndinena ngati
monyoza kwambiri pena pake inuyo mwanena mwaulemu mpaka na kumaliza koma ndinene monyoza chifukwa choti pena pake zikumapwetekesa mtima umene upangisa kuti thupi linyoze ndipo audio izituka mokwiya kwambiri. Aboni Kalindo 1 choyambirira tikuyamikireni kwambiri mwalankhula ndipo mmalankhula komano ku opposition kuli mbuzi zimene sizikufuna kumvesera zimene anthu maactivity ngati inuyo zimene mmalankhula. So pano yafika nthawi yoti mwina mungopita m'maofesimo ndi ukangwa adzusa anthu oyenerawo nkuwauza kuti panganizi komabe inu simungakwanise chifukwa choti kuli agonthi amene samatha kumva zabwino ndi kuzisamalisa nkuzafika pa mulingo wabwino amazitenga kuganiza kwawo ndi kuchita kwawo kuti nkwabwino komano tumwe amasula kumapita kuti uyu ndi uyu si uyu mawu anu ndamva zimene kuti uyu ndi uyu si uyu mpaka na macho kuti uyu si Profesa Arthur Peter Mutharika uja nali mu station. Ndasangala kwambiri chifukwa cha kulankhula kwanu kopanda mantha komanso kulankhula kwa mtendere kolimbikisa Malawi kuwadzusa ndi kuwadzindikirisa. Kodi iwowo aujeniwo sakudziwa kuti chimene chikuchitikachi ndi ngozi amene mwatchula opposition iwo chifukwa ine sindimadziwa kuti opposition kodi office yawo ili kuti kapena ndi ndani kapena ku opposition kuli ndani wangoma kuti opposition ndi aku government. I know kuti a opposition iwo kuli anthu angati komano kuli anthu anzeru amphamvu amene ali ku opposition iko kuli achihana kuli antambo kuli andani awa ndipo ndimwachidwe sindikuwadziwa kuzaphatikizapo ambiri amenenso mwina mwake amene mungadziwe inuyo kuti mwina akhoza kuonapo anthu amene amazindikirawo kodi ichi sakuchiona ngati bwanji. Vuto lili ku opposition kuli chikulirano mitima. Ine ndifuna ndikuuzeni audio ndikunena ndi Aboni Kalindo anthu amene mungayisegule kumamva nkhani muzokuti ine ndikulankhula ndi Aboni Kalindo. Ndipo pamene ndikulankhula ndi Aboni Kalindo ndikulankhula ngati ineyo iwo ali nyumba mwawo tikuyambirana nyumba mwawo kuchipinda kwawo takhala pa tebulo limodzi. Ndikulankhula ndi Aboni Kalindo. Chinsisi chili ku opposition ngati simukuchidziwa ine ndikuuzani koma ndizilankhula ngati mwano pepani ndikhululukire ndine Malawi muli ufulu woti munthu ukaona chinthu khoza kulankhula koma osakhala ngati ndivutonso kwa munthu ina aliyense. Ku opposition kuli chikulirano mitima nkhani ya upresident ndi vice president. Nkhani yonse ya imapati. Ndiyeno akuti ife tikamupangira uyu ku mathematics uja akakhala pa mpando tikaichosa mathematics uyu akakhala pa mpando ndiye kuti ifeyo tizakhala ngati maona kuti kuli bwino chabwino tonse akupanga zinthu molekerera mosayang'ana patali ku opposition kukhala ngati iwo avomereza kuti iwo zina lawo ndi opposition. Ndikuseka ngati zabwino koma zosakhala zabwino zomvetsa chisoni kwambiri. Inu tatenga ndi nkhani ya serious kwa sala mezi 4 ndi masiku panopa tikamatenga masiku mezi 4 ndi masiku 27 oti mukapite kuzisankho. Tapanga ndi zinthu zanu mwa machawi. Musankhe president wa kuchipani amene mukufunayo, vice president wa kuchipani amene mukufuna kwinako, anthu mukhale pamodzi. Mboma mmakhala mipando yosiyana imene imapanga run government. Kuti government izikale yotheka kapena isakhale yotheka. Mukagwidwe kaje kantchito. Musakulirane mitima. Ino ndi democracy. Muzikhala anthu ololerana. Si one party system ino yayi. Ngati mungasankhe president kukhala wa DPP kapena mwina mwache vice president kukhala kandi tekeze wa ndani kandi chipani chanji. Muyang'anepo ndondomeko zoyenerera zimene zingakhale mu constitution yanu yazuye ndi assignment yanu kuti aziyendesa boma mwa mtundu wakuti. Nangatakhala kuti vice president akupanga zinthu izi kodi tizapanga bwanji zimene zomukambirane bwinobwino. Vice president akuyenera kukhala ndi dongosolo ili malire yake apa komanso pakazakhala anthu opanga izi ndiye kuti paenepo pazayina kuti anthu azapanga bwanji mupange mwantsanga zimenezozo. Ndiye mukapanga mgwirizano wanu ku opposition iku komatu ine ndizinena ngati molalata pang'ono pepa ndalonjeza kale. Agolong'onthi inu mukapanga zimenezo mufulumire mukapangiza mathematics.
tayamba ni mwakonza kaye dongosolo la president kuti mufuna mpange bwanji ngati mupanga mgwirizano. Ndiye mukapanga paene paja nonse amene mwapanga zimenezo kambirane ni mwamfundo mwansanga mwamba chawi zoona kuti si mathematics ya Malawi sakugwirizana nawo pakhale voti ya free of ranger. Voti imeneyo ikhale yoti wowina akhale mwamona mbusa uja munthu wa Mulungu ananyamula ndodo ya malumbiro kuti iye azafera ndi kunena chilungamo pamaso pa Mulungu wake sazalemekeza munthu zimene adalankhula wina alese akumva analankhula ngati zosekesa ena munangoseka nkuona ngati zatha koma imene ndi nkhani yopsa kwambiri. Ibada ichoke imene anayendera mbusa amene uja wa chikatolika kama ndive Bishop ndani kaya chabwino. Ndiyeno inu aboni kalindo chimene ine ndingakuuzeni anthuwa ndi adyera adumbo ankhwizi anthu osafuna kumva anthu osafuna kuthandizidwa ngakhale akathandizidwa iwo akakhala kuti akupanga zawo mbomamo ife sizimati khuza amadya ndiwo ndi anawo koma osayang'anira zimenezo. Ino nthawi ino si nthawi yosewera iyayi, nthawi ino ndiyokumba mbewa pachulu pamenenso moto walupsa ukubwera uko njoka yalwa kuti kumeneko koma mbewa zomwe ziboleza mwanunkha kale nkhonzo amene amati nkodzo amwadziwa kuti kukuli mbewa za nanu koma njoka somayona ikulwa kuti kumeneko pokumba una umene umakhala wa be careful. So aboni kalindo mawu anu anthu amamvesesa zikanthu zoonongekazo zikachitika anthu akazoona kuti zoonongeka mpamene amati aboni kalindo munthu uja ndi mwamuna kwa basa anaziwa zikaneza nsinje wati nkanena unasira siku lina zanena zimenezo lero mwaona ndiye chimwene wanga boni kalindo kumene uliko munthu akakhala kuti amachita bwino ndiye wamwalira anthu pokumbukira zabwino zaje amati kuti mzimu wake use mumtendere. Boni kalindo mawu ako ause mumtendere chikhala kuti unamwalira tikana kuti mzimu wako use mumtendere kwa padakali patutera kuti mawu ako ause mumtendere chifukwa ndimakumbukira mawu amodzi amene unanena amayi ena ache akuntchewu akudandaula za mwana wawo wakwatiwa ndi ndani chani ndikina kundima iwala kamba ati bwanji koma mawu unanena ndiwe iweyo boni kalindo unanena zimenezozo. Ndiyeno anthu ambiri akugona komano maso awo diso limodzi ati likuona koma diso lino likugona koma iyeyo kumakhala ngati wakomoka komanso kumakhala ngati akupuma sindikuza kuti ali wokufa kapena ali bwanji komatu tingoti ali pa oxygen. Ndiye doctor amene akumuchiza munthu ali pa oxygen yo ndi munthu amene mundimvese bwinobwino ma amene ndifa ndimalizire odwala patient ali kuchipatala sakuziwa china chilichonse ali pa oxygen koma doctor amene ali akugwira ntchito siku limenelo ndi munthu amene analandidwa mkazi ndi patient yo anamulanda mkazi doctor amene akuchiza munthu pa siku limenelo. Amayi ndi abambo pali ngozi yayikulu tiye tionesese mpira umene ungathere kuti zitha bwanji koma chikanakhala chinthu cha nzeru ainuwache a munthu wodwalayo Boni kalindo mwana wopsa kwambiri the DC mprofeti